kiccú hotá hoitó mone hoódde báiyain, mui eggúa cóñço manúic, niróc manúic. Mor báiyain ókkol, koumor bútore mottoló niróc ó nái, belondar ó nái. Hotá buijjó niya? Toi hotá hoitó somodde honnán, ICC kuñçór ziyán mamela óiye, yíanoré kiccú báiyainde Arkan Rohingya Salvation Army re terrorist dháker, endilla ondilla hotá bothíka buzéra no. Na báiyain, iín buzá golti ór. Fura Rohingya zatire hoitó somodde hotá yían golti ór. Ze maiyafua, ze morotfua Arkan Rohingya ICC kuñçór mazé boyan goijjé, ICC kuñçór mazé diyé. Arkanor zobinor mazé añáráre boinne de hékaloti itihásor mazé zedún Bormaye zulúm gorí aiccé, añárár hók hári loiyé, añáráttu hókumotot manúic accíl, héntu bair gorí di añárár hók ziyán tháiron sákat accíl, iín hári loiyé. Héen goitte goitte añáráre hoddúrot tokkár loi aijjé, ek farattú ek farat thókan zalai za foré de, dhairek hé durot tokkát mazé añáráre loi ainné. Hé zat, Rohingyar zat hoó de íba hé decór zati koum ói baadiya. Hé durot tokkár loi aiccé na añáráre. Loi aní añáráre hé decór gulam bana félaiye, báca bana félaiye, añárár ziyán nam nicán accíl, ziyán añárár hók accíl, yíanoré buzái félaiye ítara. Arkanor mazé aiyére Rekain Feni nam diyé, yían óilde Arkan Feni, Rohingyar Feni óine Arkan hoó de zobin yían. Tóile maiyafua íbaye ki tulí dóijje, maiyafua íbaye ki boyan diyé, tuáñra yíanoré sáf gorí buzíba, hotáre thani thuniyaré buzí lon, yían óilde kamiyabir rasta. Hítara dhaidhor manúic, tará fura duniyar kuçót bisar gorédde endilla eggúa manúic. Hítara honódin báñgiyaré nohoibó, tarár hotáttun maincóre maraiyó noforé, fiçaiyó noforé, kum maraiyó noforé, iín kum maijjé dé ítara. Ziín hoiyé iín fura duniyar muúntu, Bormaré kum mari mariyaré hotá hoiyé dé. Iín onorá buzíbar hár uggúa báiyaindóttu buzón yían becá-becí dorhár, becá-becí zurulot. Buijjó né báiyain, hotáre thani hoó buzá foribó. Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba tarár namor mazé ICC kuçór mazé tarár nam hámaka táibo. Kiyólla hoi faro né? Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaye Arkanoré bácai tuillé dé ziyán tuáñr nam geram buzái felail, tuáñr Rohingya bóli zat fúrai felaitó saiyé, yíanoré bácai fura duniyar muúntu aní diyé dé, yían añára ek decítta hók ola, ek decítta miras ola, yían añára zobin Arkan héng hoiyaré tulí ainné dé íbar nam Arkan Rohingya Salvation Army, Amir Sáb Háfez Ataullah. Fura Rohingya Salvation Army. Óine yían tulí ainné dé tará maramari donor zoriya. Óine, toi fura koum bácaiyaré tulí ainné yíanor mazé. Toi tulí ainné dé zaga yíanor mazé fura koumottú yíanor mazé maiyafua de morotfua íbar ICC kuçór mazé ziín boyan goijjé tará eriya. Toi iínor mazé thani thuni ki buzá foredde? Bormaye dé Arkan Rohingya Salvation Armyre hámaka terrorist banaitó saibó, hotá buijjó niya? Añáráttu hudún báiyainde sáde híanoré nobuzíyaré ítararé terrorist dháke, terrorist banar héng hoódde tarár zoriya, mani sáde dec dónco óiye dé en hoódde hítara yó sáde Mogór foikká dé, tará hían buzé dúa, hotá buijjó né? Tará Mogór foikká dé hétolla, tará Rohingya noó dé hétolla, híkka buzé dé, tuáñra yíanoré mani loiba. ICC kuçór mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaré zindikir mazé kiyamotor maçót uddúa terrorist nobanaibó. Hone banaibó yíanor zodi insáf zodi gair goródde óile, insáforé sóiyi nogoródde óile, buijjó né, tuáñraré goddari goródde óile, tuáñraré insáf mozí goddari gorí zodi goródde héen ódde óile íbaré terrorist banaibó dé, noóile íbaré terrorist nobanaibó. Íbaré zodi terrorist banaitó, foóilar fañcti terrorist banai félaitó. Hotá nobuzó, íbaré terrorist noó. Tóile maiyafua íbaye ki boyan diyé baçít mazé? Maiyafua íbaye boyan ki diyé? Arkanor zobin hoó de yían ítara Bormar koum. Bormar koum, Bormar uggúa Bormar zati koum. Honnán Rohingya hoó de íba Bormar zati koum. Bormar Rekain Feni hoó de yíanottú goiyé dé íba Rekain Feni dóijje, Rekain Feni dóijje dé yíanor mazé hotá cér asé. Yíanoré buzá foribó, mor zati báiyain. Kiyólla Rekain Feni hoó de hían Bormaye noiya nam diyé dé, Arkan hoó de hían furan nam. Hían kiyamotor maçót buzí nofaré. Arkan hoó de hían. Arkan hoó de hían Rohingyar dé hían fura duniyar mazé, fura duniyaittú zainné óiye Arkan Rohingya Salvation Armyye zanai di félaiye. Itihás ín bekkín tuliyaré ainné. Hoóñtte lóti ki ki zulúm gorí aiccé dé añáráre, agor zobanar lóti ki ki zulúm gorí aiccé dé añáráre keéngorí hótom goittó saádde ín bekkún maiyafuaye zora, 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 zora hísab di di aiccé fura duniyar muúntu. ICC kuçór mazé, óine? Ibá hézat iccá zati koum héng hoiyaré foriso di aiccé dé. Hotá nobuzó Arkan, Rekain Feni héng hoiyaré kiyólla, Rekain Feni héng hoiyaré kiyólla híbaye dóijje dé nam. Dec yíanor mazé aró dhoilla bodhoilla koum ódde zati asé. Hotá buijjó né, Mog zatir bútore zati asé. Zodi Ruáingar alok gorí hoilé Ruáingar Feni en, yá Ruáingar Arkan eçé honó koum nái, hotá hékka gorí zodi hoódde óile mottor, hotá yíanor mazé cíyak asé. Hotá buijjó né, hotá yíanor mazé súal asé. Hétolla íbaye ódde Moge ziyán nam diyé híyan dóriyaré Rekain Feni hén kiyólla hoiyé dé, lekin Ruáingar zat hoóde íba asóli koum hén kiyólla hoiyé dé íbaye Bormar bútore íba asóli koum Arkanor mazé Rekain Fenir mazé hén hoiyé dé kiyólla. Ruáingar nam yían asé dé, Ruáingar Feni yían asé, Arkan hoóde age asé nam. Tóu uán hoiyé dé kiyólla cíyak golai no fare fán. Ziyán nam diyé híyan dóri aiccé dé kiyólla añárar dhoilla bodhoilla koum asé. Tuáñrare añárare zodi Rohingyare lehál gorí hoiyé edde óile mottor híyan hotá cíyak fori zaibói goi. Híyanolla íbaye niyanor nam dóri aiccé dé añárattú ín thani thuniyóre buzá foribó. Toi híyar baade arekká Rohingya Salvation Army hoóde íbare terrorist banaibólla, giya banaibólla, Bormaye de hámaka hoibó íbare terrorist, ítara híbar zoriya Rohingya koume zulum háiye dé, híbar zoriya Rohingya koumore zulum goijjé dé, eén de eén gorí nelai diyé, eén gorí bout dhílla hoódde no niya. Toi maiyafua íba híin ammá juab ki diyé, hé maincóre kufó mara no foré, fiçaiyó no foré, áte maraiyó no foré, buijjó né? Íba juab ki diyé? Híyan hotá aiccé dé hontú, Arakan Rohingya Salvation Army tonzim híbar torfóttu híballa bóli aiccé dé hotá híin. Tóile Arkanor zobin hoóde Bormar zobin ammá dhoilla bodhoilla koumor bútore átiyar dóijja tonzim bicí asé. Bicí asé, bana Arakan Rohingya Salvation Army hoóde íba no. Arakan Rohingya Salvation Army nam no dóre, hín nam dóri hoó no forer. Hín, hínottú buzí fara foré. Dhoilla bodhoilla tonzim bicí asé. Hítarattú eto, hítara larái gorédde bicí deri ottólloti, hítara maramari gorédde Arkanor zobinor mazé, Bormar zobinor mazé bicí deri ottólloti. Tarattú uggúa maincóttu genocide ká no foré, tarattú uggúa maincóttu decór baáir ówa no foré, uggúa maincóttu dec sára ówa no foré, uggúa maincóttu kessú hári no ló, tarattú tháirensa kaáto asé. Híyar baade yó tará maramari gorér. Tarattú kiyólla genocide ká no foré, tarattú kiyólla dec sára ówa no foré, tarattú kiyólla baár decót niyoli zagói no foré. Bana Rohingya koum hoóde híbattú ek zatottú niki genocide háiyore baade saade tarattú niyoli zagói boijjé dé, ibá musolman de hétolla niki? Maiya ibár hotár maánittú niyoli aiyér dé yá. Hotá no buzó? ICC court or mazé zibá boyan diyé, híbar maánittú bana ibáttú niki, ibá de hono agottú lóti larái no goré, agottú lóti no accíl, tará zulum hádde bicí deri ottólloti, híya de hono tarattú tonzim no accíl. Toi Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá de hono 2012 ot uiththé dé no. 2012 mazé genocide goijjé dé yá ki Arakan Rohingya Salvation Army accíl né? No accíl. Toi ítara 9 October ot na uiththé dé, taráre fiçer, marer, haçer, dórer, taráre furadder, gór furadder, ikká gorer, ikká gorer, tarár maa boinore zulum gorer, tará bordac gorí no fari, gura gara fuain tíyai dé, tarár hókolla tará abas diyé dé, fura duniyare bisar diyé dé ítara. Añáráre genocide gorer en hoiyaré. Toi aijja hítarattú niki dec sára óiye, tarattú niki genocide óiye dé Rohingya koum hoóde ibá de unottú kiyólla dec sára ówa no foré, unottú kiyólla genocide há no foré, oinno tonzim átiyar dóijje dé, inottú bana ítarattú niki foijjé dé. Hén hoiyé dé ki bái, bana maincóre kufó mara no foré, dol óiyaré báiyain mariyé féla no foré. Hín hotát mari diyé dé. Hotá no buzó, añárattú hín buzí fara foribó thani thuniyaré. Hétolla hoódde Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibáre ítara terrorist no banaibó. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá tarár héçe nam loibó. Kiyólla Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá forigá di Borma óiye dé asami hétolla. Hotá buijjó né báiyain, inoré thani thuni fura Rohingya zatittún buzá foribó. Iín hárottót buzíbar báiyain añáráttu buzí fara foribó. Ziín añáráttu báiyain de endilla terrorist banar, on banar, híin óilde nizoré nize terrorist banar de. Añáráttu hítara hoilé dó añáráttu híanor namóddo nodóra foribó. Terroristor yián namóddo nodóra foribó fura Rohingya zatittú. Hotá buijjó né báiyain? Hítara zindikitó no banaibó, tará fura duniyar bisar gorédde manúic. Híin fura duniyar elóndar manúic. Híin honó beelóndar manúic no. Híin fura duniyar siyasiddar manúic. Buijjó né báiyain? Honódin no banaibó ítara. Tóile ziyán Rohingya itihas ziyán tuli aiccé, zeéñtte lóti asé hoóde yían óilde nam nicán Rohingya hoóde híba age lóti accíle Rohingya hók zadde, miras zadde híbaye ekkoré fura duniyar muúntu zahér gorí diyé dé. Rohingya hoóde híba azi no fare fán, Rohingya hoóde híba hé decór miraddar hók zadde híyan dahái diyé dé. Buijjó né, híin boni tái fare fán, híin ar Rohingyare marum gorí no fare fán, zulum gorí no fare fán. Híyan bisar aiyók ar de no aiyók, lekin zanai diyé, Rohingya koumor ziín sóiyi elómdar asé, taráttu ibáre itihas banai raká foribó, maiyafuwa íbar boyan loi, morotfuwa íbar boyan loi, ICC court or boyan híin banai raká foribó. Eddin Arkan zodi cánti edde óile, Arkan Rohingyar átor azazi aiyé dóile, eddin to eddin honókkan cíya kuçile motor hotá híin nelaiyaré molob híba, nelai aní duniyar muúntu ódode diya foribó. Eddin endilla hoilá de thar asé né, eddin endilla bisar goijjíla de thar asé né, iín soóiya. Hén hoiyaré iín óilde zorulot sit óiye dé, alatul foros yían óiye dé híin. Hotá buijjó né? Ó Rohingya zati báiyain, tuáñra iín buzíbar kucíc goríba. Mor elómdar báiyain ókkol, tuáñra iínoré molob banai rakíba. Fura Rohingya zatiye ICC court or boyan híin. Íbaye hoóñttiyar itihasor boyan kuli sañdá bekkúne kuttulóti zora zora hoi aiccé dé deikkó né? Rohingya koumoré hondilla zulum goijjé dé. Híba Rohingya koumor tonzim híba zodi terrorist ódde óile Arakan Rohingya Salvation Army terrorist ódde, aró dhoilla bodhoilla átiyar dóijje ni bekkún terrorist tara foribó, bekkúnottú genocide ká foribó, decóttu bair ówa foribó. Toi yián óilde sóiyi bisar. Bana ek zat Rohingya koumoré genocide goittó hoiyé dé ni, tará átiyar dóijje dé 2012 ot dó tuáñra engorí genocide goijjó, tará átiyar no dóre. 9 October or mazé aái tará zulum bordac gorí no fari átiyar dóijje dé. Tarár hókolla tará dóijje dé, tarár jan basaibólla tará dóijje dé, tarár maa boinor jan lodde hínor ijjot basaibólla tará dóijje dé. Íbar hotár maáni ttu hín neeli aiccé dé. Tuáñra zodi íbaré terrorist bonot dóile, íbaré zodi terrorist hén hoitó sóo dóile, tuáñra Arkanor zobinor, Bormar zobinor uore zeduggún átiyar dóijje bekkún terrorist óibo, bekkúnottú genocide ká foribó, bekkúnottú decóttu nela foribó. Toi hétunor mazé sóiyi insáf yían óibo dé. Yían sóiyi insáf borabor yían buzidde. Bana tuáñra e mainga itarare zulum goríyaré duniyar nan nicán fúrai félaiye, tarár e atta fatta bekkún hári loiyaré, bekkún nan nicán loi félaiyaré, tarár honó ekkán itihas no rakíyaré, tarare genocide goródde háiye dhoilla koum, tuáñra bekkún miliyaré genocide goijjó dé, tuáñra e mainga tarare genocide goijjó dé, híba niki terrorist bonedde? Híbaye hotá hín kum maijje fán gorí hoói diyé dé báiyain, buijjó niya? Kum maijje fán gorí hoói diyé dé, matá fáça fán bari maijje dé hína. Hotá no buzó? Tuáñra bekkún terrorist dóra foribó, dhoilla bodhoilla átiyar dóijje dé bekkún terrorist ówa foribó endilla óile. Hítarattu honó, tará honó genocide háiye dé no, taráttu honó thairenda kat hári loiye dé no, toóu kiyá tará átiyar dóri roiye, tará kiyá maramari goré, tará kiyá terrorist no bone, tará kiyá baar decót uwa no goré, tará kiyá genocide no hár, tará kiyá genocide no gorór, bana Rohingya koum ezzat musolman dé tolla niki tuáñra genocide goijjó dé. Rohingya koumor híba ezzat híba niki tuáñra, híba niki terrorist bana foredde, híba tuáñra nize dóra faiyó dé, tuáñra nize genocide goijjó dé tolla híbar átiyar dóraiyó dé. Maiya híbar hotár maánittú yían aiccé dé, añára fura Rohingya zatittí báiyain cúkuriya adai gorá foribó yíanor mazé, honódin híbare terrorist no banaibó. Híbare terrorist banaitó, foóila fastik banaitó, foóilar fastik híba dóngco ói zaitó goi. Hotá buijjó né? Dóngco gorí felaitó híbare. Hotá buijjó né? Fura duniyar sóbut asé íba hoiyé dé, Arkan Rohingya Salvation Army hoó dé íba ICC kourtor foriyadi, fura duniyar mazé foriyadi, Borma asami. Buijjó né? Yíanoré buzibár kucíc goríba mor zati báiyain. Ar dhoilla bodhoilla báiyain dé tuáñra ziín niki Arkan Rohingya Salvation Army terrorist hoór, terrorist banar, hén hoódde hín tuáñra nize banodde, tuáñra nize terrorist boni zor goi dé, tuáñra nize terrorist dé tolla. Buijjó né? Rohingya koumor matár uore terrorist banaibólla, íbare dóngco goríbolla tuáñra hotá yían hoódde. Hotá buijjó né? Añára híkka buzí dé, uikká no buzí. Tuáñra zodi Rohingya koumot dóile, Rohingya koumot decót dóile, hók sót dóile, tuáñra hítara hoileyó tuáñrattú yían namot dó no dóra foribó. Yían not dó tula foribó, yían mukót not dó ana foribó hotá yían. Terrorist dé, terroristor nam yían. Hotá buijjó né báiyain? Iín buzí fara foribó, iín zani fara foribó. Maiyafua íba keén keén hotá hoiyé, direct ekkuare itihas ekkuare Arkanor zobin boinne dé hékaloti itihas ekkuare banai loi aiccé íbaye. Iín añárar bútottu, báiyaindor bútottu hámmokká honókkiyottú interview incáalla loiyé dé óit fare, yíanor mazé bicí sóiyi aññí buzí yían. Buijjó né báiyain? E híndilla híanoré buzibár kucíc goríba mor Rohingya zati báiyain ókkol, buijjó né? Híbaye ekkuare mari diyé dé, baçít mazé buzái diyé dé. Oinno gurúp zedún átiyar dóijje dé asé, bekkún terrorist ówa foribó. Híbar hotá mozin. Bekkúnottú genocide ká foribó. Hítara genocide no hoór, Rohingya koume átiyar dóijje buli tarár koume tará zulum goijjé héng hoór, tuáñra tará genocide goijjé héng hoór, to hían hotá luwa no za. Buijjó né báiyain? Dhoilla bodhoilla koume átiyar dóijje dé bekkúnottú genocide ká foribó, bekkúnottú terrorist dóra foribó. Buijjó né? Maiyafua íbaye keén mari diyé sógoi tuáñra báiyain. Tonzim híin uddá golai aní mari diyé dé ikkán ekkuare, ar honníkka abas tuli no faran diyé dé híin. Rohingya koum hoó dé íba ekkuare báciyaré loi aiccé dé. Dec yíanor rotóni dé, dec yíanor asóli bácinda koum dé hían ekkuare tuliyaré loi ainné dé maiyafua íbaye. Fura duniyar muúntu ar añzi no fare fán. Yían ammá goddari gorí, Rohingya koumor bisar goddari gorí, oikká gorí. Tó honíkka abas tuillé dé asé né? Nái. Nái dé kiyólla, híin fura duniyar mazé zainno ói giyé, fura duniyaittú fura koum zedún decóitta zeto dhoilla zat asé dhoilla bekkún miliyaré Rohingya zatoré genocide goijjé dé. Yían fura duniyar mazé ICC kourtor mazé bisar gorédde híinottú zainna. Bana zat íbaré niki genocide gorédde. Tó tuáñra íba koumi hásorot gorí goijjó dé noó niki, hén hoiyaré híba aiyé dé. Hotá buijjó né? Híin tarár ham loiyaré Bormaye goijjé dé hían loiyaré hotá híkka loi borabor sóiyi detail neeli giyói dé. Hotá buijjó né báiyain? Tóile héen óile añárattú ar hodún Rohingya zati asé dé, añárattú hodún dhoilla bodhoilla faáth bañdé, dhoilla bodhoilla tonzim ókkol bañdé diya, dhoilla bodhoilla manúic basé ikká goré diya. Ítara añáráre mari baiccá mazé, Bormar zati ine añáráre mari baiccá mazé, tará dhoilla bodhoilla ítara hédun faáth, ítara héto dhoilla zat koum ano, bekkún uggúa óiyore maijjé dé no. Añára Rohingya zat ói baade, koum ói baade, sair gó fañs Rohingya añárattú kiyólla eto mottolla. E zindigi bosór faáth bañtato tabore, zindigi bosór tonzim banato tabore, aññí hotá barbar yían hoi di. Tuáñrattú híin kiyólla bana fore, tuáñrattú híin kiyólla bañta fore. Genocide ke baade, Bormaye añáráre genocide gorí tará faáth bañdí goijjé niki? Bekkún faáth zeto dhoilla asé, beggún uggúa óiye no goijjé dé añáráre genocide. Tuáñra yián kiyólla buzí no faro, yián kiyólla zani no faro. Tóile tuáñra héen dóile tuáñra Ruáingga zat no de yián buzá no foribó. Tuáñra ek part zodi boniyaré zodi ham gorí no faro de, Arkanolla ham gorí no faro de hoilé tuáñra Ruáingga zat part bañdó de Ruáingga zat no ówa foribó. Ar hodún báiyain añárattú átiyar dóijjo de tonzim báiyain asó, tuáñrattú border hásam maikká lorai gorá foré. Tuáñrattú DSJ kiyólla lorai gorá foré, iín hotá sual no uçé né ki iín ammade? Zendilla Arakan Rohingya Salvation Army, tuáñra zodi Ruáinggalla ham goró dóile, tuáñra zodi Ruáingga hoó dóile, óine? Dóilla bodóilla tuáñra zulum goijjó, goijjó bála, no goró bála, híinoré haçi feli tuáñrattú zobinor bútore zai, Arkanor zoñlor bútore zai, Arakan Rohingya Salvation Army zendilla goré héndilla zobinor bútottu tuáñra mari mari eré dehó na, fura koumoré. Yián ana sóiyi, tuáñra yamma bara zolor hasam made, diyam made, tiyai tiyai bana lorai gorór buli hoi hoi aré. Iín Ruáingga koumoré enzam no né ki? Iín Ruáingga koumoré tuáñra giya goródde héndilla buzá no zan né? Mor báiyain, héndilla né ki lorai gorá? Yían made kiyólla tuáñrattú lorai gorá forer, yían made kiyólla tuáñrattú mara mara, tuáñrar zobin amma tuáñrare honikka attack gorí no fare de, dóri no fare de, zagat zaiyaré goró goi na. Arakan Rohingya Salvation Army zendilla goré, zoñlor bútottu, Arkanor zoñlor bútore zai héttu goró lorai. Tuáñra eçé bar kultu zodi, ar decór border hasam made tuáñra lorai gorór héen hoó dóile guli to hámaka eçáke foribó, oçáke yó foribó, eçáke yó to hámaka foribó. Te eçáke foror dóile mottor yían tuáñraré enzam no né, yían tuáñraré hosúri no né. Toi hétolla hoóidde tuáñra dhoilla bodhoilla báiyain ókkol faát bañdor, dhoilla bodhoilla giya gorór, híin honó añára Ruáingga yó noóne tuáñra, añára Ruáinggar tonzim ó noóne, kessú noó, añára íkka buzí de. Tuáñra Ruáinggar tonzim óile dhairek Arkanor zoñlor bútore zaiyóre gorói foribó, héçe táka foribó, héçe tákiyaré gorá foribó, zendilla Arakan Rohingya Salvation Army gorér, héndilla math banai, training di giya gorí, tuáñra héçe zaiyóre gorí, héçe héçettu dehógoi. Buijjó né? Toi Arakan Ruáingga zat de yían buzá zaibo de. Noóile tuáñra hargis Ruáingga zat noó. Tuáñra hargis honó tuáñra lorai goródde noó Ruáingga koumolla. Ruáingga koumoré zetóto dóngco goríbar foñtót yían loi zor goi de. Zetóto dóngcor foñtót loi zor goi de tuáñra. Añára yían buzí de. Yíar baade oinno mikká no buzí to. Ar dhoilla bodhoilla tonzim bañdor, Bangladecór zobinor uore dhoilla bodhoilla zimmadar ókkol bonor, iín zimmadar bona sóiyi noór. Buijjó né báiyain? Iín faát bañdá no foré, edúkkun tonzim bañdá no foré. Uggúa faát bona foredde kula halottí, uggúa maincóre mana foredde kula halottí. Buijjó né? Eggúa maincóre kula halottí mana foredde. Tuñí híbar borabor jel andar táile, borabor ze siyasitdar táile yó, zibá muúntu koume fosón goijjé, zibá muúntu koume attí ai faijjé, zibáre fosón lage age híba bonibó de, híyar baade híba fot ónor baade tuñí zaiba de híbar zagat. Héndilla asé de, yá zar zar bote zote de, tui yó hétokkat óile, añí yó hétokkat óile, ubai yó hétokkat óile, ubai yó hétokkat óile, híin manúic kamiyab noó, híinoré manúic honó dóronor mazé siyasitdare no buzé, híinoré manúic buli maincé manúic uddú no gone. Zeto dhoóñr manúic óibo goi, zeto elondar óibo goi, zar zar bote tete barik kuwala de híinoré maincé dhoóñr no gone. Hotá buijjó né báiyain? Híin oddúilla niroc manúic honó mikká duniyait uddú nái, híkka gone de maincé. No buzó? Duniyar mazé elondar fottí decór mazé hái hái elondar thalaiya thalaiya asé, bedan thalaiya bang gorí gorí asé. Ze zettokkar hétokkar hítar thaim ailé hétokkar za dite, tar thaim zetodin aiccé hétokkar ham hétodinó goríbo dite, yar baade no goré. Tuáñra suké dekódde noné. Yá tuáñrattú ekku dinor mazé bekkún ettokkar zaiyóre ek boniya, ek leidar boniyaré, uggúa leidar boniyaré ham goittó mon. Buijjó né? Bekkún leidar boni ham goittó mon. Tuáñra híin honó zobin soódde yó no, koumor bálai goródde yó no, din soódde yó no, kessú soódde no. Añára yían buzí de. Tuáñrare Bormar koume, háiye dhoilla koum bekkún miliyaré, háiye dhoilla koum bekkún eggúa boniyaré añáráre jenosaid goijjé de. Tuáñra uggúa Ruáingga zat óiyaré honó héçe dui zat uddú nái, Ruáingga zator uore bekkún ek zat. Ek koum, ek Ruáingga, ek zobinor. Hé manúic híin 20 40 faát, 100 faát kiyólla ówa foré tuáñrattú? Híin tuáñra kamiyabir foñt, híin dóngcor foñt noó né ki? Híin kamiyabir foñt, híin no dóre maincé, híbare dóngcor foñt dóre de. Bangladecór maincé dahái dedde noné tuáñrare. Tuáñra ettefak ó, ettefak ó, híin kiyólla hoódde? Ek faát bonibálla hoódde, dui faát bonibálla hoódde noó, 20 faát bonibálla hoódde noó. Córom háiya foroda maincóttu gairot híin táka foré toó. Buijjó né báiyain? Aikol híin táka foré. Bekkún ek faát boniyaré tuáñra gorí no faródde óile kamiyabi lot no faibá. Tuáñra nizoré nize dóngco ói zaibá goi, zibá sóiyi, sóiyi zobinor uore tíyai táikke sóiyi ham gorér, ibá kamiyabir dorotot zaibó goi, Allaye íbaré loi zaibó goi, Allaye íbar átor mazé kula hale gorí félaibó. Tuáñra ki óiba? Tuáñrar gairor mazé biddúri asé, biddúri dá hái báci bade doriyar murot zendilla, sagor doriyar mazé zendilla fori táke, men saigoror mazé fori táile goi báci manúic, no dhubi táile goi endilla báci táiba de, ar kessú lot táibar nái. Iín dóngcor, dhoilla bodhoilla faát badon, dhoilla bodhoilla tonzim badon, iín óilde dóngcor foñt. Buijjó né? Iín óilde dóngco. Nizoré nize dóngco óiba de, nizoré nize cékocco hát táiba de. Zeto dhoilla faáth boinno, zeto dhoilla faáth asó, eto dhoilla nizoré nize óiba de dóngco, nizoré nize dóngco óiba de, ín Allaye gorí dibo de dóngco. Iín tuáñra buzíbar kucíc goró goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.